Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab kuj tsis muaj dab tsi thiab, hnub no kuv yuav rov qab los qhia txog yus yuav share video tom YouTube mus rau Facebook kom uas daim duab cover los yog daim duab nab poom no nws loj loj tes nco yom. Xws li kuv twb qhia ntau ntau clip ua ntej los lawm thiab, tiam sis mas nws kuj siv link, siv lwm yam thiab. Tab sis tus link no kuv twb qhia ib zaug los lawm thiab yom, tiam sis mas nws kuj nyuaj zog thiab. Tab sis nws kuj muaj vib thi yooj yim zog dua li clip kuv qhia dua los ua ntej lawm thiab yom. Ces uas xuaj ntau cov phooj ywg sawv daws kuj yeej paub lawm na. Tab sis mas hnub no kuv kuj yuav los qhia, tus twb ho paub lawm los koj kuj ho swb mus saib rau lwm daim tom ntej yom, ho tus tsis tau paub los koj kuj ho raws kuv thiab. Hnub no kuv yuav mus qhia vib thi no yog vib thi uas yooj yim tshaj plaws thiab yus tsis siv link li na. Yus tsis siv lwm tus link es coj tus link coj mus cover na yom. Kuv twb qhia ntau ntau clip lawm thiab, tiam sis mas yus siv lwm tus link es coj tus link ntawm YouTube coj mus kom nws convert dua los coj los tso rau ces daim duab no nws yuav loj loj thiab. Tab sis mas zaum no kuv yuav muab tus link no coj mus tso rau tom Facebook es koj mus kho xwb yom, koj mus kho rau xwb. Ces muaj ib txhia kuj, kuv clip ua ntej los lawm kuv kuj ua, tab sis mas lawv tias kuj ua tsis tau thiab na, rau qhov tias nws muaj ntau ntau qhab tos thiab yom. Ces thiab no kuv yuav muab nyob los tias qhia kom qhab tos uas sai tshaj plaws na, thiab nkag siab yooj yim tshaj plaws yom. Ua ntej tshaj plaws koj mus ntawm koj lub YouTube no yom. Yog tias koj mus share thaj muab das ces nws tau daim duab me me li kuv twb qhia los lawm na. Piv txwv li tias kuv yuav mus ntawm kuv tshooj YouTube no yom, li ib yam li daim no na, ces koj mus nyem rau peb lub cab ntawm no los yog tias koj mus muab tso es koj mam li mus rau ntawm qhov share na, koj mus rau peb lub cab no ces nws yeej pom qhov tias share los yog tias npeej pas no na, kuv lub no yog phab xav Nplog xwb yom. Ces nws yuav muaj qhov link no, ces koj mus rau ntawm qhov uas link no na, koj mus rau qhov no, copy link qhov no. Ces uas yog tsis tas li ntawd no ces koj mus muab nws tso na. Koj muab nws tso, koj mus rau ntawm qhov npeej pas no ces nws yuav tawm qhov no los ib yam nkaus thiab na. Koj twb pom qhov uas link qhov no yom, koj twb pom qhov link no ces koj mus nyem rau kab no ib yam nkaus thiab. Ces koj mus rau nyem rau qhov no xwb yom, koj mus nyem qhov xam nau link rau qhov no na. Ces koj mus xam nau link, koj mus nyem qhov no kiag rau qhov no ces tau lawm na. Los yog koj mus li puas tas kuv hais qhov ntawd xwb los yeej tau ib yam nkaus yom. Ces thiab no koj xam nau tau tus link ntawm zaj video ntawd koj yuav coj los tso ces koj mus rau tom uas koj lub Facebook na, tam sim no koj mus rau Facebook no. Koj mus rau Facebook no ces koj cia li mus tso qhov no xwb yom, ces koj mus vas rau qhov no. Ces li peb post thuaj pais ces peb cia li tso rau qhov no, peb cia li mus share los yog post rau xwb na. Ces nws yuav pom li tam sim no koj pom qhov no yom, nws yuav pom daim duab no me me li no na. Nws yuav tsis naj xoom cai rau lawv cov los yog tias lwm tus lawv saib na, nws yuav tsis naj xoom cai rau qhov tias nws pom me me ces lawv saib ces nws yuav lwaj phaj kiag xwb yom, nws tsis muaj qhov pab thab cai. Ces koj twb copy link li tas kuv hais li ntawd ces koj los rau qhov no, ces koj mam mam raws kuv qab yom. Nws mus kho tus link qhov no na, koj rau qhov no ces koj muab tus link coj los tso rau qhov no li puas tas. Tso rau qhov no puas tas ces koj mus muab uas daim duab cover me me no tua na. Koj mus rau lub dub dub ntawm no koj mus muab lub no tua tso. Ces nws tawm qhov no rau koj yom. Ces nws tawm ces koj mus muab tus link no kho li no na. Koj mus muab tus link no lwb kom tas qhov no yom, tseg qhov YouTube xwb na. Ces koj mus kho qhov, muab sau qhov tias gaming na yom. Gaming no na, rau qhov no, gaming no rau ces koj ua rau lub maim cab no thiab. Ces koj muab lub maim cab tom uas qhov uas YouTube no koj muab qhov no coj txav los rau qhov no yom, tsis muaj maim cab ces koj mus tso lub cursor rau ntawm qhov no ces koj mus qhov no tias cab .com rau qhov no na. .com rau no, ces koj mus qhov tom tus maim select no, koj mus rau kab hauv qab no ces koj mus rau qhov hais tias watch. Watch no yom. Koj mus rau qhov watch no ces maim tham thiab na, muaj tus maim tham rau qhov no. Ces nws muaj tus vij no thiab yom, tus vij, tus vij ces maim thauj kap no yom. Maim thauj kap thiab na. Ces lawv ib txhia uas qhia kuv qhia ua ntej ces lawv tsis nco qab ua qhov no lawv cia li mus share lawv mus post xwb ces nws tsis laib thiab, nws tsuas laib tus link xwb na. Koj muab tus cursor coj los tso rau qhov kawg nkaus, qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws yom. Tso kawg nkaus tom no ces koj mus nyem qhov enter na. Enter hauv koj lub keyboard no koj mus enter no los yog loo thaum na yom, enter qhov no. Koj enter kiag ces thiab no ces nws rov qab tawm nim no daim duab no los rau yus na. Tawm daim duab cover no rau yus lawm ces thiab no ces koj mam li, thaum nws tawm no rau koj lawm no ces koj mus muab qhov no lwb. Koj lwb ces koj mam sau hais tias hais txog dab tsi xwb yom. Koj daim video no nws hais txog dab tsi, scan photo no yom, sau scan no. Ces cia li mus share xwb na. Koj mus share xwb na. Ces koj yuav pom tau tias tam sim no kuv daim no nws loj loj li no na, puv nkaus cov na, puv nkaus nab cov qhov no nws loj loj li no yom. Ces nws tsis zoo li daim hauv qab hauv no na. Nws tsis zoo daim hauv qab no yom. Daim hauv qab no nws me me na, nws me me na daim hauv qab no na. Nws zoo li no xwb ne. Ces uas yog koj mus siv vib thi no no ces nws yuav puv nkaus cov rau qhov no na. Tab sis nws kuj muaj phom xiam rau qhov tias yog koj mus siv vib thi no yom, siv vib thi no no ces koj mus nyem rau qhov no, ces nws yuav play rau koj tom YouTube los thiab na, nws yuav play li no los nws yuav muaj, koj yuav tso qhov no ces piv txwv tias koj tso lwm tus saib los nws kuj yuav tau nyoj view los yog tias nws kuj yuav tau lub sij hawm saib thiab yom. Ho yog lwm tus li los tsis yog copy los na, koj mus share los xwb ces tus tod nws yeej tau nyoj view ib yam nkaus thiab yom. Qhov no ces nws muaj laj iam txog qhov no, hais tias tus twg yog tus tswv ntawm qhov no yom, nws muaj nws cov video rau qhov no. Nws muaj qhov comment no koj mus xa maj mus comment tau na, comment tau ib yam nkaus. Tab sis mas nws xiam rau qhov tias tsis muaj qhov kod subscribe yom. Vib thi no na, ces lawv saib ces koj tau nyoj view xwb na. Ua kam lawv yuav mus kod subscribe ces yog tias nws tsis nkag mus rau tom YouTube ces nws yuav tsis muaj qhov tias kod subscribe rau koj tshooj YouTube yom. Ces uas clip tom ntej no kuv mam li qhia tias nws muaj tus link twg los yog tias coj los mam coj los sib xum thiab yom, sib xum thiab tias ua li ntawd yus yuav siv vib thi twg thiaj zoo dua thiab na yom. Ces clip no kuv kuj ua los tso tseg li no xwb. Yog tias kuv kuj ua dawm los tias ua xav mus xav los na yom, ces koj mam muab kiv rov qab saib na, li kho tus link npam tas na, nco ntsoov ua li kuv ua nws thiaj laib na. Ces clip no kuv kuj ua los tso tseg li no xwb es yog tus twg ho muaj lus noog dab tsi los kuj sau ntawv noog kuv tau thiab yom, los yog tias comment rau kuv, kuv kuj mam li ho teb raws li qhov kuv paub thiab yom. Kuv kuj tsis yog ib tug paub thiab tiam sis mas kuv yog ib tug tshawb nrhiav coj los rau peb sawv daws. Tus twb paub lawm los kuj zoo yom, tus tsis tau paub li cov nyuam qhuav kov tshiab los yog ua tshiab no ces kuj tsis paub. Ces kuj coj mus siv rau koj kom muaj txiaj ntsig thiab na. Tab sis nco ntsoov thaum koj saib los yuav tag ces koj kuj mus kod subscribe thiab, yog tias kuv ua clip raug koj siab ces koj mus kod subscribe rau kuv thiab, kuv kom kuv ho muaj siab ua rau clip yav tom ntej rau peb sawv daws tau saib los yog tau kawm thiab yom. Yog clip no kuv kuj ua los tso tseg li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm clip tshiab thiab na, sawv daws nyob zoo.